បងប្អូនអញ្ចឹងខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំគ្មានពាក្យសម្ដីអីនិយាយអរគុណឆ្ងាយទេបងប្អូនក្រៅពីលើកមរៀមដៃដប់ណាក្រុមសច្ចភាពចង់បានយុត្តិធម៌លើកមរៀមដៃដប់គ្រប់បងប្អូនទាំងអស់ដែលចង់និយាយដល់គ្នាថាបានធ្វើបាតកម្មបានចូលរួមនឹកឃើញរឿងទឹកដីប្រទេសជាតិណាបានចូលរួមចំណាយពេលដ៏មានប្រាក់អីទាំងអស់ ដែលយើងដឹងទាំងអស់គ្នាថាគោលការណ៍គ្រឹះរបស់ប្រទេសកម្ពុជាយើងហ្នឹងគឺបូរណភាពទឹកដីអញ្ចឹងខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណបងប្អូនដែលជាកម្មករនៅកូរ៉េណាដែលបានធ្វើបាតកម្មថ្ងៃទី25នេះបាទខ្ញុំសូមទីមួយថ្លែងអំណរគុណហើយរួមសហការនឹងបងប្អូននៅជប៉ុនសហការគ្នាសពទីកន្លែងទាំងអស់ដែលជាយុវជន មកជួបជុំគ្នាធ្វើបាតកម្មហើយរួមនឹងអ្នកទៅពីអាមេរិកទៀតដែលយើងដឹងទាំងអស់គ្នាមានលោកស្រីមូសុខួរស្អីរិកគីលោករិកគីលោកស្រីអីកំហ៊ុនអីទាំងអស់ហ្នឹងបាទខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណពីចម្ងាយដែលបានចំណាយពេលជាមាសប្រាក់ណាចូលរួមជាមួយបងប្អូនកម្មករនៅកូរ៉េអីទាំងអស់ណា นั่นแหละខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណពីចម្ងាយទាំងអស់ណាទន្ទឹមនឹងរឿងយើងឃើញថារូបភាពដែលពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហានៅប្រទេសកម្ពុជាគេអត់គោរពអញ្ចឹងអ្នកដឹកនាំក្នុងរូបភាពដែលពាក់ព័ន្ធនឹងជាអ្នកប្រជាធិបតេយ្យពិតប្រាកដដែលយើងត្រូវតែគោរពហ្នឹងគឺលោកស្រីមូសុខួរគាត់បានបញ្ជាក់អំពីរឿងប្រជាធិបតេយ្យ ឲ្យបងប្អូនខ្មែរយើងនៅក្នុងប្រទេសកូរ៉េនឹងយល់ច្បាស់រួមនឹងលោករិទ្ធីហើយលោកស្រីកំហ៊ុននោះបាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងឃើញច្បាស់ថាការចាត់ដៃគ្នាម្នាក់ប្រជាធិបតេយ្យវាជាចំណុចមួយដែលយើងឃើញច្បាស់ថាកម្ពុជាបានចុះហត្ថលេខាហើយរឿងនេះបើមិនចុះហត្ថលេខាខ្ញុំក៏មិនលើកមិនយល់ដែររឿងហ្នឹងបងប្អូនណាហើយពាក់ព័ន្ធនឹងក្រមសច្ចភាពចង់បានយុត្តិធម៌យើងនិយាយដល់យុត្តិធម៌ថា រឿងអ្វីកើតឡើងរឿងទាំងអស់នេះដោយសារប្រទេសកម្ពុជាបានចុះហត្ថលេខាជាមួយគេអញ្ចឹងហើយបើចុះហត្ថលេខាមិនគោរពអាហ្នឹងវាជារឿងមួយខុសច្បាប់បងប្អូនយើងចំណាយពេលទៅចុះហត្ថលេខាជាមួយគេធ្វើអីណាអាហ្នឹងដែលខ្ញុំចង់និយាយដូចថាពាក្យថាផ្ចាញ់ចោលក៏ថាបានដែរបងប្អូនអាហ្នឹងព្រោះយើងបានចុះហត្ថលេខាជាមួយគេហើយយើងអត់គោរពហើយយើងបែរទៅយករឿងទាំងអស់ហ្នឹងថ្ងៃ 23 ដុល្លារឆ្នាំ1800 ទៅ 61 ហ្នឹងយើងទៅប្រើពាក្យផ្សេងថាងដោយសារនយោបាយឈ្នះឈ្នះដោយសារស្អីណាវិញបងប្អូនអញ្ចឹងអាគេដែលយើងចុះហត្ថលេខាមួយគេអាចជំនួយគេអីទាំងឡាយអាការអនុគ្រោះពន្ធគេជួយយើងអីទាំងឡាយហ្នឹងស្ទើរគេកូនក្មេងមិនមែនបងប្អូនអាហ្នឹងវាអត់ត្រឹមត្រូវបងប្អូនរឿងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបងខ្ញុំចង់និយាយដល់ខ្លីថានៅកម្ពុជាអត់អនុវត្តហើយរឿងទាំងអស់ហ្នឹងវាពិភពលោក រឿងឆ្បាស់បើយើងមិនប្រាប់គេគេអត់ដឹងទេបងប្អូនមិនចង់រឿងអស់នេះអញ្ចឹងបញ្ហាអស់ទាំងហ្នឹងគេនៅក្នុងស្រុកគេប្រៀបបាននឹងធ្វើបាបខ្មែរយើងបាត់មាត់មសាទៀតបងប្អូនបីឆ្នាំ8ខែពេលថ្ងៃខ្មែរស្លាប់ទៅដាច់ពូជដល់ពេលឥឡូវគេថារឿង23ដុល្លារគេចុះទៅហត្ថលេខាប៉ុន្តែផ្ទុយមកវិញគឺគេអត់អនុវត្តអត់ទទួលខុសត្រូវគេធ្វើអីស្រេចតែចិត្ត អញ្ចឹងពិភពលោកប្រទេសនានាក្នុងពិភពលោកឥឡូវហ្នឹងកំពុងតែរវល់កំពុងតែមានរឿងបញ្ហាកើតឡើងដែរគេមិនបានរួមគ្នាដូចថាអ្វីឲ្យដោះស្រាយឲ្យទាន់ពេលវេលាទេតោះតែយើងស្រែកប្រាប់គេបើមានរឿងអីកើតឡើងអញ្ចឹងរឿងនេះមានតែបងប្អូនខ្មែរយើងទាំងអស់ទូទាំងពិភពលោកទេដែលដឹងថានៅស្រុកយើងគេអនុវត្តមិនអនុវត្តប្រជាធិបតេយ្យមិនប្រជាធិបតេយ្យ អញ្ចឹងរឿងនេះតើយើងមកគ្នារួមគ្នាស្រែកប្រាប់ពិភពលោកណាអូខេជួយមើលអូខេជួយដោះស្រាយព្រោះវាអត់គោរពមែនរឿងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងតោងកន្លែងហ្នឹងថ្ងៃនេះដែលខ្ញុំដូចនិយាយដដែលថាសូមថ្លែងអំណរគុណបងប្អូនដែលធ្វើបាតកម្មនៅប្រទេសកូរ៉េថ្ងៃទី27ហើយទន្ទឹមនឹងហ្នឹងក៏មានបងប្អូននៅប្រទេសខាងអឺរ៉ុបក៏ខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណម្ដងទៀតម្សិលមិញខ្ញុំបានថ្លែងអំណរគុណហើយបងប្អូនដែលបានចំណាយពេលជាម
ban tới châu rùm nó
khai bắt mong tức đây phải tê chiết tặng ọc nìa bọc ồn chẳng khi mình tại xong khai nó con tặng bọc ồn đài to su nó chùm rung tự khuyết ngay sắp cùng nó tự ruộng nó sắp kì nâng cả đói ruộng nó không phải tê cam bởi chìa cả đói còn xong khai nó con tặng ọc nìa bọc ồn còn tay đòi lấy ảnh lẽ cho chốn bởi vì ọt prao tiện tha xong tập hiếp đi chùm rán hay con trô xong đai dạy chú khi mà ọt chàng cha lên bọc ồn còn tay bởi xong kì nét nâng chùm rung mua chùm luôn man tư cả lạc tư sạc ni hay chọc chốn nhưng trong bản chạy thạ prao tiện tham miên son tập hiếp hay đi chùm rán ở vầy ở vầy thằng ốc chẳng thử có đạch nha chất nâu cam bởi chìa bằng hàng kì nè nè đại chọc chốn nâng chùm phương nè nâu chùm rốm á bác bố nè đại chọc chốn thử có đạch nha chất nâu cam bởi chìa bằng hàng kì hai bà mặt đạch nha chất tế nâu cam bởi chìa bằng hàng kì tế à nâu người chôn chùm nói mũi à chai rau chào son tập hiếp nè cầm on chất ứng hoa nâng nè vô tranh chô nó sắt khai sắt má rồi nó chân chồ chẳng dương ở tàu can chẳng này dứt thì thó cầm sạch chặt thiết trong ban dứt thì thó cứ như vậy đó mặc tròn như vậy đó dứt thì thó thấy mình bay lướt trong chúa ná ná đi hướng ở nó khi ông dứt và nắng bao cô nè cho chô vô lại bằng hà nè cầm ở đôi lúc sao bằng si thà vô ở lọp tẹ lọp á bờ khi ông dứt và nắng mình dứt như này thà chẳng đâu thì thà lọp tẹ lọp tăng khẳng kì lọc nó đâu thì tha tốt khăn gì chẳng hưởng on nên bỏ cô na để cho chỗ hơi tha miền san tập hiệp miền ca đi chìm rào đấy lâu nấu cam bị chia phát nha chất công tập lọc mau bị tiệt khéo quýnh hơi nấu cam bị chia bằng hàng kì anh nó bàn trầm trầu nữa ông bị chết thì thò hưởng on đâu hơi bảo tha tranh châu cái sạt sạt khai sạt má rồi nữa chẳng bị chỗ đó khai nó cho san tập hiệp vậy nắng còn on chất hướng bị sầm đấy đã dướng trắng thì dễ chết thì thò hưởng on được đi chúng ta lọc mau rương nét nâu bà tì bà răng nâu khá ngà rốc bà tập ổ ní khi nhóm xong thay nó cũng mà đo hình đoàn tiết thà rương tức đấy chỉ rương dương tặng ổ ní dương chỉ khám ai tặng ổ ní bà phồn chúng ba nhà hà ổ tặng nông bà dương nì dây rương tức đấy như chưa cả ta bà cách nâng ca tử tu khô trâu bà dương tặng ổ ní nâu bí bát bát tặng ổ ní bà phồn chẳng ấy xong bọc ông khám ấy ở lâu ní kì nâu kào bà tích bọc ông khám nà bọc ông mùi chuyển luôn gọt miên ở dục trao nơi bà chôn nạc lạc chất sắp bài sắp ấy tay gọt chẩm nai bì gọt tàu rút gọt tàu kẻ tàu nà làm bây tức đây bà tích chiến nó bọc ông á chẳng xong xong xoay nó con tầng o nà rút nạc đài tàu tầng o xong xoay nó con bì chồng ngài hay chấm phố bọc ôn bà tiếp xanh xanh thì có đôi khi đai đôi khi mà đi bọc mình nó có rể nó ấy nóng bạc dương chỉ cam mà có ấy thằng o bà đại bọc ôn đăng hai thạ ca ruột nâu sọc kia đi mình xua lên bọc ôn ná hay thật thư ca cam mà có cái bất ná bàn lôi bàn cạm mên còn tay thì đây thì tha ơi thì chẳng đánh mau mà mán kia mà mán sẽ chặt chặt ná rương ổn nặng chẳng cái bên chất dương kia bên chất dương dương ruột lưu thật đây cái cứ chỉ chấp bắp cái trâu ca của rụp chẳng mình mến chỉ rương thoa mà đa thì chẳng rương đi bởi dương cả lấy khơi nhà tha bọc ôn chùm nai tê chỉ mi prak mà thư pa tạc cam mà ấy tạc ơ tăng phi ở rốc tăng phi cả rê tạc ơ ní dương khơi tha bởi dương xua tao nét khăn ông sọc vinh xua tao bọc bởi chia bộ rộng ông sọc xua tha bọc ôn đài lâu khẻ bởi tê tạc ơ nó còn trong đào sài sọc kê ở lê ở lâu chẳng thích còn ọt tê bọc ôn miền nà trong đào sài tàu thư ca sọc kê rô lùi rô cạ thư ni thư nút đào sạch ở lê lâu thì con đòi xa sọc dương nâng vì miên rương và nhà hát đôi bản hà đôi cái tháng miên xoan đập hiếp ai cho về miên xoan đập hiếp ai mới có và chia bố rốt miên nó tả rốt trao sọc miên tả đào thức nhóm kê thắng thế thỏa cả lãnh năng hát ở đây đây chìa rương cao năng chẳng tốt cao năng à nó qua nhà hát đại dương khơi nó lửa cốt tổng ốc như rương hoa nào dương mình mến chết tại do phê về lia chỉ miếng prak bằng côi sai của côi pru hết trong chậm nói ní trong xưa phải chia porat nó không sọc ở chỗ ba hướng ở nó lại của phải chia porat không ai nó kéo phải tê nó quạt khom á nó tôi bây nè khác cái đánh thơ bị ca nghe cả rồi còn xưa từ thơ tầm bằng hai prak thơ ba tạ cam của con khai con ở lại ưu tiên ho đôi nó cả đây con ở lại từ thơ ca nghe rồi lôi nó sọc kia nâng tâu thì vẹn con là chi về phía khoa khan nữa tớ lắp mà mơ cao những cái do tớ sẽ bảy tất đây dương cái cho mà ruột nâu cái thơ bạp dương do
dương từ lọc tôi với miếng lại nào nấu bao phần chẳng rương ăn ăn hết đây chuyện rương đây con ăn ai tự cho bán bao phần có tự tự thương khi nhom kê rồi lùi sọc cái bài mà sọc dương đấy rồi tháp bị bá lũ thực lũ đây cắt thực cắt đây cắt bơi bạc xa con tra các bọt bị chia bờ rác luôn này nè ao chân bò để tiếp xem xem hình chẳng mang tha thì vô ăn vô bài xin nhắc nhắc khi tha là hốt đâu khi tha lúng pa nhà ha nè đây người dễ dưỡng một phay bay từ lá trong ao bò để tiêm một tru trai đó lâu con bánh dễ dưỡng ăn nằng tru trai một tru trai bà phụ ấy khai chỉ tru trai phụ ấy cho hạt lấy khai một cái thời pa nhà ha một phay bay từ lá tại sao phụ ấy cho hạt lấy khai đấy và hưởng nó bao nhiêu vì ấy bao prak cái lâu chẳng bao khi tiêm tiêu ở group cho bạn phay bay từ lá nữa thế thấy cho bạn mình group chúng có một giấy bao prata bỏ tên na à lâu ayun nó khai ayun đại cho mà hướng pa nhà ha si nắng ách nắng cao cô được cái đó bên bờ tây cam bờ chia đó vì ở liên biên cam bờ chia cho chúng vì sắt à anh nó mến bỏ tên cho chân ayun nó mến bỏ tên cho nên giấy tập thao tiếp bản viết thao tiếp chúng là mê chào à lang tam chuyên khảo mình bắt giấy hướng bao prata bờ chia bờ rót khmai thì สมัยนี้คือคืนจากอ้ออันน่าล้ออันน่าครับจังจมพัวเรื่องปัญหาบัดมอดไปเชียร์ปูรอดขนมสก์มันบัดบัดมอดเกยที่นะไปเชียร์ปูรอดแก่สก์ก็คือสายปราบพบโลกบ้านเนี่ยแล้วนี่ปูนายบัดมอดเกยจับเกยดักกุกถือบาปเกยนะโดยบองท่าจิตท่าเจ้าวิสนาไอ้จังอ้อได้แปะป้อนหนึ่งหยาบเซ็งเซ็งที่จะมาจำชั่วโมงบางคนthì lên ấy để ôn pro để nó ôn sơ này tập off này để chặt con đạn cúc này tập off chẳng hưởng off năng dương ở đây từ tôi cho ban thì thấy pa nhà hàng đó si lại vi si lv này si lv này bảo đó bất bảo cốt thấu đo lên cái môn vốn đo lên cái sân cái cỏ prui và đó hưởng tức đây phải tiêu chiết cái khay bắt bóng này ấy chặt cái đạn cúc lỡ đo lên cái đó thế mà mình đo lên cái đó cả bằng nhiêu sấy xong bay tả lang tam tiếng khóc có một giây ta chmu si ở vi miền chmu đấy đó tới chmu nông tai xã prat bát ca trai cao nông lo xã prat bát ca đại luôn đó sấy chẳng mê cháo mình bắt mà có học bao prat đam bấy ao thì chụp thứ ba tạ cam tiêm tia tê đúng không nè mình bắt mà bao prat ao thì chụp prat thì phục lục tê chẳng dương thở và to prat thì phục lục to từ tiết vào phổi nè hay xua của chia pro không sốc và nhà hát hả hướng nét môi trường luôn cặp mục nhạc kể từ thơ ba tạc cam nhạc lắng thơm đại ban ấy mến rương nhìn đại ban ấy bao phổ nướng ơn ít cứ chỉ hướng với đại miên tập chia bộ rõt khmai đằng trong khu ạp cặp mục ấy mình bách mà dễ hướng và nhà hát ban ấy thế nè bê bởi lý chỉ miên prác miền nào thì trong đau sạch ở lê ở lâu sau kia đi chẳng cua thay nó cún bong ôn để nấu cà rê nấu rốt thâu nó quật chậm nai tiêu chỉ miếng prak ắt ban để ban cuôn chỉ lan ngay bay rồi cái lô mai pram rồi cái lô mai tập đẹp bị phốc lúc mà này thơ ba tập cám nó đẹp bị phốc lúc ở khơi thập bộ ảnh nó đất non bị tê họ ngay khôi cắt tức cắt đây cắt bị prak xa nó đẹp đẹp qua đường hướng con một con tra các bọn chỉ vừa cam vừa chi chẳng hướng nó quạt tranh tập phép về trăm trấu nè hướng nó mình quạt chết là trong tuần này tôi đau sẽ giải lệ lâu ấy thế còn hướng nếu vừa hướng sọc cầm nát quạt tầng ốc nia thực đây đôn ta quạt chẳng ấy bằng cam mà con nó cởi tầng ốc quạt khai bắt ra sầm bảy quạt nó chẳng quạt tầng phép bị phốc lốp ở chuối hướng anh đi hay về rùm xăm đằng cô ấy để cho hai tay khác bao prak hết tiền Tuesday ở miền là Tuesday ăn ở what ăn ở what đi chẳng hướng ở tầng năng hai đại nom rương ở chế chọc chế hời hay rương này bao người dương mình kinh chiếu mình sai trap thì phốp lố miền nào cái đông thì hướng ở nào chẳng trăm trâu nào chưa thì thoa cứ dương do cái lại chậm nói năng nè không ai miền chiết sa môi bất bạc quát đấy miền che tạ đau chiếu thì cái xong tiền kia nữa tôi bay nuôi ruộng nó sọc kế coi dương thảo miên tre ruộng nào đây bảo phồn dương mến tao xong đào chỗ chỉ mua chôn chiết kế nè
nâu răng nó ở mấy cái máy tôi nâu sọc kiến có miếng chắc luôn ai nâu đây miếng đây miếng ấy luôn nâu sọc xa rập phơ sợi phía bây nâu thế cho dương đủ nó sọc mai dương dương của nó lươi tất đây luôn ai dương luôn nó bán bọc con khất mới chẳng dương ăn phố mới được không anh nó phải nhá tẹp phoan nó mai nó sọc cào sọc hay nhận đập nóm anh nó như thế này chút bác ở lại nhau hay mà rương si ở phía bị chạm đầu tiên ba mình đó thế khmai cào sóc rùm khnhiệt khmai không sóc và trâu khnhiệt tọt đó phụ ảnh chân anh đang rương phản động vừa tức đấy đôn ta khmai tức đấy đôn ta khmai khmai thử rùm nào ớt miên oi chết xa hana đây là tẹp con một xin tiên là nhé nháy đôi phụ à à dùn là thao tiêm thế chẳng dương dương chẳng bành hà nằm chẳng phụ mùi tiết tẹp con nằm rương và tê kế là bấy rương bởi dương dây ca bất tức là bấy rương đây bởi tê kê là ó bởi tê hê kê đi chìm ráo bởi tê kê phá lật ấy cao còn tay nó lấy nó không bởi tê Campuchia miền rương mối phẹo quan là rương cứ chạp chìm rất online anh chẳng ó thứ ba kê ba anh thứ ba bởi chia bố rốt anh phong thứ ba bố rốt tê phong chạp chìm rất kê sắp bay ra chẳng ó chẳng thông cả lấy nắng bởi dương cả lấy khơi tốt bởi tê Campuchia nắng cứ chia cả lấy than xua nó bỏ cất chôn vì thằng chàng ấy là bay khang năng vinh bao con và thế kia là bay khang phản lật ấy cả phản long phản năng lưu phục lưu từ tôi ban đồng vô nó bè tại vì thế cam phải chia là bay khang than xua nó bỏ cất chôn cương nhiên vũ khôi khôi bị phục lưu ấy thằng oa này phải còn rương nào nè chẳng rương thằng oa ní khơi than lâu khai chưa phải sai khi lâu khai ở cái vùng sử này chặt bàn nó chôn khâu những đòi hỗ đòi mà miền cầm là hỗ đòi mà còn nè trong dương trăng xua ở nè non pịa làm tam trường khảo nè ấy bài bổ nà game sang mình đo này ấy còn tro này vô bài xe xe sẩm đai để chơi ấy à đó còn tro xe xe sẩm đai để chơi nó miền khó phải miền khó nè để pịa còn nè ốc rất để chôn cả lại than xua ốc rất để chôn nó phải tìm cam phải chia rọ còn nè lăng tặc nẹt cả sai nẹt tôi sẽ nói vào đây nẹt để dây khang đầm năng xanh xanh phải tê tê ni ni không phục lũng mà dương dây ca bất tức phải tê chắn ti muối ấy thì ban rip rock ở vị trí chụp rock cái cầm ao một cam vị trí miền rừng cao lang chấm rệt ti pi ở lâu mà dương rip rock ở không cùng phục lũng đẹp con là cà rê có cái tạc ca chụp ao màu phải tê cam vị trí đại tê cho nè à lâu về là o thế nhẹ nòm bị làng tam truyền khảo bồ nà bẻ bẻ bồ nà hả còn tro sầm đạch đại chu khai yun này cái khai sai gì nọ còn tro sầm đạch đại chu khai yun rồi dương dây tàu à nó người châu lo chồng nói bị à sờ thoa bao buồn phần tai dương việt mà ai tụt ba nữa ó nè bộ bạc còn tro miên khó khăn miên khu ớt nông niêm dương chỉ nhẹ nòm bị nè đây nhé cả sai nó cam phải chia rồi viên này dây riêng chưa thì thoa bằng tách bằng tuốt chặt con đạn cô ở lâu nè từ say cái số ấy tầm tranh mà ở lâu nè đã say đà ra mạch đà ra nè rồi mạch đà ra nè hay ao con sông tu và không con để sông tu chạy ở sông tu cho bà con trong bàn thờ nó nắng không niêm xem chỉ máy trong trong cả chợ bầu nai ở chỗ bà thờ miền khó lấy miền khu ớt của ông trô rồi bọc đại chu đây không rút phép và tê cam phải chia là bay khang khôi là bay khang là cả lại than xua rồi bọc đây là chan nè ở cơ thể chôn nó không phải tê cam phải chia đâu thầm thấu tức là bay chẳng chẳng trong trong miền tây này dây chan cha hay cầu tu rương ở nằng buộc trong chỉ chôn chết không ai đấy cam phải chia thì sọc còn nắng trong hay đọc đi là bay chẳng chẳng trong bữa nay chỉ tu cho bán đấy bọc ổn chẳng xong xong nông phô ở bóng phô đại phẹo phoan nâng rương ní mưa khơi nhỏ chút bác rương phật tế cam bởi chía phố ta là bay phật tế kê biên liên áo tế sẽ cho châu lấy khai nhỏ khai cam mấy bóng phô những đắng ở hữu năng tế sẽ cho chia cả lại đằng hai mùi thông mà dương dây phật tế cam bởi chía miên phi chẳng nói chí mối cạn sẽ cam chẳng nói chí phí tế sẽ cho nó cho bao dương bắt tế sẽ cho nó bắt đấy bóng phô nó tạo cạn sẽ cắm không ai ngốp à nó cạn sẽ cắm nhưng thưa sai
mà hay ta bay tao hay lụa mình tranh tiếp ngon và chẳng ngon chẳng lẽ thôi đầm nào ở qua nhà hai vẹt con là người đương tê sẽ cho nó nè đầy rô si khăn đục tê sẽ cho ấy chẳng ngon mà ra khăn tê sẽ cho nó cứ ọt ọt miên phá lâu ấy miên ảnh trăm con cháu ấy mà con đua là máu mà nằm chẳng hướng ní sống làng tam trên khao nè nòm phía phải bổ ná mình khóa phải mình khua ấy thà nó của phong sư phong ấy nè bà mình khóa phải mình khua cất mơ khuôn ai nè cầm ban lôi mình cắt ruột tạc luôn khu xa khuôn ấy thảo cất chẳng cơ mỗi bách cách mình bắt và tê cam mà chia to nhưng ruộng khía bằng bằng co sang bán à. Mấy bà man nẹ nó co sang và tê cao đi nè chẳng hướng on đi mình khóa phải mình khua cất làng huynh nè ai bằng cất mình cất làng huynh hướng đi à nó kê này dây phía ạ sao là thoa phía chê phía ấy tao à nó còn khăn kê nó vô và tê kê đá ấy à nó kê thơ ba tạc cam phênh phốc lũ xua ta kê mến khám ai mến hướng đi đôi nhà lang tam kim khao thắng vô à rất trao sốc vô à nó khéo và tê ăn miên phao bà giàu chơi ấy không dây phía thao kia bằng nào ban mà phê bay tờ lá có đôi sao bò phôn nắng đấy nó ông ca sát chi chít tua squall lên tầng ông nó có đôi sao bò phôn chung mình thúc luôn nó khỏe sống đấy nó có đưa sọc cầm lá bò cốt này tất đầy cốt này chẳng có tập rạp thì thúc luôn rạp on rạ chiết rạp ấy tầng ông hướng ông nâng xong xong phải chạy vào nâng ăn mình dễ hướng thắng ăn phải giao cái không thơ bắt tập cam cái không sai không ấy những phụ nó sẽ ăn phải giao phụ ở rất cho sọc ấy nó lâu ấy thì họ cũng ban cam mà co cả đấy mà xa họ con liên là nga ơi mai âu còn ban nga ơi mai âu tầm nào ca và tây xây từ cách nó và tây cam chia thứ ca ở nó vừa thao tiệp nè chia sẻ ở làng tam trường khảo ấy có mưa nghĩ bom phun nè nó khéo sống sắt ở phải giàu nhé kế sắt thì không ai kế mình đai phết đam cầm nào sống kế tia kế đi cái miền đồn ta cái miền cao trình cô chơi thế là ở rút thiếp vẽ phoa nằm hướng môi tiết bởi dương lực do mà sạp cho bởi hướng năng tiết của ai khó nhỉ rất là ba nhà ha thứ ba cái vẽ phoa nằm hướng bật sật giải thiếp tục ngọt cái chạp cái đạo khúc này vậy là vẽ phoa nằm phải chia phô tu tăng phốc lúc cái tiêm tia trong ban như thế thó tăng ta mà rô cru xa cái bò phô ôn cái chạp cái đạo khúc kiểu sai đôi nhỉ ôn hay bản nào sầm lốc cái sao bay giang thằng oh nè hay thằng đỏ đô chỉ mua kia ở kia cho là hay thằng lên phong ôn kia do crom cua xa kia xanh nhiệt kia do thơ chiết đạm bẩn túc cái quả thao tiệp đắc nom cả mạnh do thấy đắc nom chẳng à lang tam chuyên khảo ấy nhiên khóc nấy nhưng khuôn chẳng giúp thì thoa crom sạch chặt hiếm giúp thì thoa chứ hả và phu ảnh chỉ nét đất non phật bạc mới nửa on ấy ở thứ ba trong cua xa kia chẳng thế bọc sau đó sẽ lấy dưới thì thoa tấu hướng on nào thì chọc bát à nâng à xong thì chết chọc nó bọc luôn nâng à trong trong hướng ấy à mình bắt chọc cua xa kia bắt tam đan thứ ba kia bắt thứ ấy giờ bọc sau đó sẽ lấy dưới thì thoa tấu không hiểu nào kì rô riêng gì bác sức sẽ phép ở bây giờ cho khách lấy khác rốt tới chọc bác đó hướng không cái dương bạch tự đi đa hướng nóng này chẳng phải đam hay đam tiết được không hay bà thay rương đi mình sẽ đáp tới nó ngưỡng nó ngờ vì chưa bà rốt khmai tu tiền phục lúc chạp đây khi nha ruông khi nha bà nói bạch tức đấy hướng ăn đi dương dương chắc ruông khi chạp đây khi nha chạp đây khi nha đối xì ở vì phụ ấy mình đó dương ta đó ruông khi nha ta đó phụ ấy nghe bà nóng bà không chẳng không miên tê với lia tráng bọc ôn chẳng xong xong thay nó cũng bọc ôn này nẹ tạm đàn ở dù ba nẹ tạm đàn sọc tê dương tập ọc nế bà nhà hát bồ rạc thiết tức đấy xong xong miên tập tí mua xa xong thay nó cũng tập ọc nẹ đài chư cha nẹ đài châu rúa mà rương khách bắt tập đây tập ọc nế bọc ôn xong lực mà riêng đài đọc cổ rút tập ọc bì chủ ngài hay phép phoan nàng không sẽ chạp hiếp trọng bàn dư thị thoa nhưng đang hát thà vậy đài phép phoan nàng dư thị thoa cứ nẹ cực rộng lúc sẽ chắc đại quát gì nè cột cồn ấy thằng ở nó cứ có quát đằng chỗ mặt đấy phải hào nó sạch chặt thó cứ dương trong ban dưới thì thó ở vậy để bẹp con nâng tức đây phải tiết dương cùng vung thằng ở nè chẳng sống chỉ nè từ tôi khó trâu còn đôi khi này
với đẹp đẽ còn thực đấy cứ trâu tai rộng cho thì thọ hay trâu tai miên cho thì thọ đường này nấu bếp đại chương nấu ruốc đường miên chỉ vật đó thằng háo cứ dương trâu tai rộng